Teacher Sam. Hi, Teacher Brian. What is your favorite pet? My favorite pet is a dog. Me too. My favorite pet is a dog. I have a Dalmatian. What kind of dog do you have? I have a Cocker Spaniel. เด็กๆ มีน้องหมาที่บ้านหรือเปล่าคะ ตัวอักษรของเราวันนี้คือตัว D ค่ะ วันนี้ Teacher Sam แล้วก็ Teacher Brian จะมาเล่าเรื่องตัว D ให้เด็กๆฟัง Letter Recognition ก่อนอื่นเราไปค้นหาตัว D ใหญ่กันก่อนค่ะ Do you see Big D? Is that it? No! Is that it? Yeah! Excellent! เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจำตัว D ใหญ่ได้แล้ว ไปดูซิว่าตัว D เล็กอยู่ตรงไหนบ้างค่ะ Can you find little D? Is that it? No! Is that it? Yeah! There it is. Little D. Delightful. Delicious. เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัว D ตัวใหญ่และตัว D ตัวเล็กหน้าตาเป็นยังไง ต่อไปเราไปดูกันค่ะว่า เขียนยังไงนะ Letter formation ถึงเวลาหัดเขียนตัวอักษรกันแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราเริ่มที่ตัว D ตัวใหญ่ค่ะ หรือว่า Big D ของเรา พร้อมแล้วเตรียมปากกาหรือดินสอขึ้นมาได้เลยค่ะ Okay, students, watch Teacher Brian draw Big D. Draw a line down. Draw the line up. Draw a half circle. Now let's draw little d. Draw a circle. Go up. Then come down. And don't forget a tail. Big D, little d. ตัว D ของเราเขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ เริ่มจากลากเส้นตรงลงมาแบบนี้นะคะ ลากลงมาเลยแล้วก็ลากย้อนกลับขึ้นไปค่ะ ต่อไปเขียนเป็นโค้งๆออกมาคล้ายๆกับรูปครึ่งวงกลมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ Big D ของเรา Small d ขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของ Big D นะคะ เริ่มจากการวาดวงกลมค่ะ แล้วลากยาวขึ้นไปข้างบน ลากกลับลงมาเติมห่างนิดนึงค่ะ เท่านี้เราก็ได้ small d แล้วนะคะ เด็กๆมีเวลาอย่าลืมหัดเขียน big D แล้วก็ small d กันบ่อยๆนะคะ letter sound เราเห็นวิธีเขียนตัว D ตัวใหญ่แล้วก็ D ตัวเล็กแล้วนะคะ ต่อไปมาดูกันค่ะว่าตัว D ออกเสียงยังไง Teacher Brian, what does letter D sound like? The letter D makes the sound D. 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 That is the sound for letter D. D. ตัว D ออกเสียง D. D นะคะเด็กๆ เรารู้แล้วว่าตัว D ออกเสียงยังไง ต่อไปเราไปฟังเพลงกันค่ะ See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum. See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum. See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum.
ฟังเพลงกันแล้วเดี๋ยวเราให้ทิชเชอร์ไบรอันมาสอนเราร้องเพลงนี้กันดีกว่าค่ะ Okay, students, let's learn the words for our song. Repeat after me. See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a see me play upon my drum. One more time with the rhythm of the music. See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a See me play upon my drum. Are you ready to try? ตอนนี้เรารู้เนื้อเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปร้องกับเพลงกันค่ะ See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum. See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum. See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum. เด็กๆร้องเพลงกันเป็นแล้วใช่ไหมคะร้องเพลงแล้วเรามาเต้นกันดีกว่าค่ะ Okay, Pratham students, it's time for my favorite part of the show. It's time to learn how to dance. Watch me as we sing the song. See me play on my drums. Playing drums is lots of fun with a doot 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 doot. See me play upon my drum. One more time. See me play on my drums. Playing drums is lots of fun with the doot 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 doot. See me play upon my drum. เรามาเต้นกันดีกว่าค่ะ See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum. See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum. See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum. Building vocab ตีกลองกันเหนื่อยไหมคะเด็กๆเรามานั่งพักกันแล้วมาเรียนรู้คำศัพท์กันดีกว่าค่ะว่าคำศัพท์ตัวดีของเราวันนี้มีคำว่าอะไรบ้างค่ะ Let's review some words which start with the letter D. The first word is dog. The next word is dot. Then we have the word dad or daddy. Next is the word dance. Dance. And dentist. I don't like going to the dentist. After that is the word desk. Are you sitting at a desk right now? ต่อไป we have the word dinosaur. Jurassic Park is a movie about a dinosaur. And the word dinner. What time do you eat dinner, Ajahn Sam?
I have dinner at 6. Another word is dirty. Dirty. Doctor. Doctor. And doll. Do you have any dolls, Teacher Sam? Yes, I have several dolls at home. I like dolls. And dolphin. Did you know dolphins are very intelligent? And door. Open the door. And draw. I like to draw with my colored pencil. And dream. Do you remember your dreams, Teacher Sam? I don't remember my dream last night. And we have the word drink. Drink. And the word drum. I like to play the drums. And drive. My father can drive a car. And finally, duck. Duck. Teacher Brian, can you repeat all the words one more time? Okay, students, the words for today are dog, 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 dot, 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 dad, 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 dance, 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 dentist, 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 desk, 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 dinner, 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 dinosaur, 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 dirty, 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 doctor, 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 doll, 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 dolphin, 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 door, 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 draw, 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 dream, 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 drink, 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 drive, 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 drum, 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 duck, duck, duck. เรารู้คำศัพท์กันแล้วต่อไปถึงเวลาที่เด็กๆรอคอยแล้วนะคะ เกมสะสมคำศัพท์ของเราค่ะ เกมที่1 Level 1 ของเราจะมีรูปให้เด็กๆดูนะคะ แต่คำศัพท์จะถูกปิดไว้ค่ะ ดูซิว่าเด็กๆจะทายคำศัพท์ได้ไหมค่ะ Level 1
desk, dog, duck, dolphin, drink, drum, dinosaur. Excellent! Now it's level 2. For level 2, you'll spin around and you have to see what the picture is, but the screen is blurred. Level 2. Duck, dinosaur, desk, dog, dolphin, drum, drink, เก่งมากๆเลยค่ะ ขนาดหมุนตัวเด็กๆยังทายถูกเลยนะคะ เลเวล 3 ค่ะ เลเวล 3 เกมที่ 3 ของเราให้เด็กๆหมุนตัวเหมือนกันนะคะ แต่คราวนี้รูปจะยากขึ้นนิดนึงค่ะ รูปจะถูกตัดเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ ให้เด็กๆหมุนตัวแล้วดูซิว่าจะทายถูกไหมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย Level 3. Dinosaur, drum, duck, desk, drink, dog, dolphin. Congratulations, students. You performed exceptionally. Identifying sounds in words. Now it's time to play our next game. Listen to the sound and say which word makes the D sound. เกมจับผิดเสียงของเรานะคะเด็กๆ วันนี้คือเสียง d ถ้าเราได้ยินเสียง d ในคำศัพท์นะคะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ยินนะคะทำแบบนี้เลยค่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ The first word today is rock. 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 And dog. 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 The next word is dad. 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 Next, the word is red. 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 And drum. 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 Sun. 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 And the final word is dirty.
dirty, dirty. Good job, students. Let's move on to our next activity. Story time ช่วงต่อไปของเราค่ะ เป็นช่วงนิทานเสียงอักษรค่ะ ก่อนไปฟังนิทานตัวดีกัน มาดูคำศัพท์กันก่อนค่ะ Let's review the words to our story. First word is dog. Second is duck. And third, dinosaur. Also, the word friends. And small. And drum. Big. Dance. Dog. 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 Duck. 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 Dinosaur. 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 Friends. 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 Small. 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 Drum. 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 Big. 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 Dance. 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 Those are our words for today's story. รู้คำศัพท์กันแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ Duck, dog, and dinosaur are friends. Duck has a small drum. Dog has a medium drum. And dinosaur has a big drum. Duck, dog, and dinosaur have drums. Duck, dog, and dinosaur play drums together. And duck, dog, and dinosaur play the drums and dance together. เดี๋ยวให้เด็กๆไปช่วยทีเชอร์ไบรอันเล่านิทานเรื่องนี้กันอีกหนึ่งรอบค่ะ Duck, dog, and dinosaur are friends. Duck has a small drum. Dog has a medium drum. And dinosaur has a big drum. Duck, dog, and dinosaur have drums. Duck, dog, and dinosaur play drums together. And duck, dog, and dinosaur play the drums and dance together. ฟังนิทานกันแล้ว เราไปเล่นเกมกันค่ะ เกมของเรานะคะเด็กๆคือเกมจับคู่รูปภาพกับประโยคที่ทีเชอร์ไบรอันพูดค่ะทีเชอร์ไบรอันจะพูดประโยคหนึ่งประโยคนะคะจะมีรูปขึ้นมา2รูปค่ะรูปอาจจะเป็นเงาๆหรือว่าอาจจะเบลอหรือว่าจะถูกตัดเป็นชิ้นเล็กๆให้เด็กๆเลือกดูนะคะว่า
ประโยคที่ทิชเชอร์ไบรอันพูดเนี่ยตรงกับภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 ค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ Dog has a medium drum. The correct answer is number 2! Duck, dog, and dinosaur play drums together. The correct answer is number 1! Duck, dog, and dinosaur play the drums and dance together. The correct answer is number 2! Segmenting and blending เยี่ยมไปแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาผสมเสียงสร้างคำกันค่ะ วันนี้ผสมเสียงของเราผสมเสียง the นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทิชเชอร์ไบรอันกันค่ะว่าคำแรกของเราคือคำว่าอะไรค่ะ Students, try to count the number of sounds you hear in the word. Let's begin. D, a, g. D, a, g. How many sounds do you hear? 3 sounds. Next. A, d. A, d. How many sounds? 3. Next. K, I, d. K, I, d. Also 3 sounds. And d, a, d. D, a, d. 3. And finally, d, a, k. D, a, k. How many sounds do you hear? 3 sounds. Very good, students. เด็กๆ ฟังเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็นับเสียงถูกทุกคนเลย ต่อไปเรามาผสมเสียงสร้างคำกันค่ะ D, a, g. D, a, g. Dog. A, d. A, d. Mad. K, I, d. K, I, d. Kid. D, a, d. D, a, d. Dad. And finally, d, a, k. D, a, k. Duck. D, a, g. D, a, g. Dog. A, d. A, d. Mad. K, I, d. K, I, d. Kid. D, a, d. D, a, d. Dad. And finally, d, a, k. D, a, k. Duck. Dictation สุดยอดไปแล้วค่ะเด็กๆ ช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วง Dictation ของเราค่ะ ก่อนที่เราจะไป Dictation กันนะคะ เรามาทบทวนตัวอักษรแล้วก็เสียงที่เราเคยเรียนรู้ไปด้วยกันก่อนค่ะ Let's review the sounds that we've already learned. Repeat after me. S, s, a, a, t, t, I, I, p, p, k,
eh, eh, And the sound today was d, d. เราทบทวนเสียงกันแล้วต่อไปดู dictation ตัวอักษรกันเลยค่ะ Write the letter big D. You see small d. Can you write big D? It makes the sound D. เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอักษรตัวต่อไปกันเลยค่ะ Make the letter big T. Big T. Take your time. Draw big T. Big T ของเด็กๆ หน้าตาเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ Next, draw the letter big N. Big N. It makes the sound Big N. ต่อไปเป็นคำศัพท์แล้วนะคะ ให้เด็กๆ ฟัง Teacher Brian ให้ดีๆนะคะว่า ตัวอักษรตัวที่หายไปคือตัวอะไรค่ะ The missing letter makes the sound K. K. What letter makes the sound K? ยอดเยี่ยมไปเลย ดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ Which letter makes the sound T? T. Listen close. T. Did you draw the letter T? Wonderful. สุดยอดไปแล้วค่ะเด็กๆ ตัวอักษรของเราวันนี้คือตัว D ที่ออกเสียง D นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนวิธีการเขียนตัว D ทั้งตัว D ใหญ่แล้วก็ตัว D เล็กนะคะ แล้วก็ยังมีคำศัพท์อีกตั้งหลายคำนะคะ ที่เราเรียนกันไปในวันนี้ แล้วเราก็ยังได้เรียนวิธีการผสมเสียงสร้างคำที่มีเสียง D ในคำด้วย เดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะ มีคำว่า D O G dog dog คำแรกของเราคือคำว่า dog นะคะคำต่อไปค่ะคือคำว่าad ad mad คำที่3นะคะ kid kid คำที่3คือคำว่า kid ค่ะคำที่4นะคะ dad dad คำต่อไปเลยนะคะ duck คำสุดท้ายของเราคือคำว่า duck ค่ะเด็กๆมีเวลาอย่าลืมทบทวนการผสมเสียงสร้างคำนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่คราวหน้าค่ะวันนี้ Teacher Brian และ Teacher Sam ขอลาไปก่อนนะคะตัวอักษรของเราวันนี้คือตัว D ค่ะ letter formation Okay, students, watch Teacher Brian draw big D. Draw a line down. Draw the line up. Draw a half circle. Now let's draw little d. Draw a circle. Go up
then come down. And don't forget a tail. Big D, little d. letter sound เราเห็นวิธีเขียนตัว D ตัวใหญ่แล้วก็ D ตัวเล็กแล้วนะคะ ต่อไปมาดูกันค่ะว่าตัว D ออกเสียงยังไง Teacher Brian what does letter D sound like The letter D makes the sound D. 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 That is the sound for letter D. D. ตัว D ออกเสียง D D นะคะเด็กๆ เรารู้แล้วว่าตัว D ออกเสียงยังไง ต่อไปเราไปฟังเพลงกันค่ะ See me play on my drum. Playing drums is lots of fun with a da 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 da. See me play upon my drum. Building vocab Let's review some words which start with the letter D. The first word is dog. The next word is dot. Then we have the word dad or daddy. Next is the word dance. Dance. And dentist. I don't like going to the dentist. After that is the word desk. Are you sitting at a desk right now? Stop by. We have the word dinosaur. Jurassic Park is a movie about a dinosaur. And the word dinner. What time do you eat dinner, Ajahn Sam? I have dinner at 6 Another word is dirty. Dirty. Doctor. Doctor. And doll. Do you have any dolls, Teacher Sam? Yes I have several dolls at home I like dolls. And dolphin. Did you know dolphins are very intelligent? And door. Open the door. And draw. I like to draw with my colored pencil. And dream. Do you remember your dreams, Teacher Sam? I don't remember my dream last night And we have the word drink. Drink. And the word drum. I like to play the drum. And drive. My father can drive a car. And finally, duck. Duck.